I madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mina mfundhisi Mashava MH. Hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu eka madyambu ya siku ra namuntlha. A mi nga tisoli mi ya kuma swa kahle swa matimba swa xiyimo xe le henhla. A hi pfuleni tibuku ta hina eka buku ya tikronika ta vumbirhi chapter number 18 hi hlaya verse number 33. Tikronika ta vumbirhi chapter number 18 hi hlaya verse number 33. A hi hlayeni swin'we. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi, yi ri ta ku fa ka Akabu. Loko vafambisi a hi sungula 33 sorry. Kambe wanuna un'wana a copa Akabu hosi ya Israyele hi nseve. A nga n'wi tivi, kutani a n'wi tlhava hi le mahlanganweni ya tinsimbi ta xisirhelelo xa yena xa le xifuveni. Kava loko Akabu a ku ka muchayeri wa kalichi ya yena, jikisa kalichi u ndzi humesa enyipini hikuva ndzi tlhaviwile. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina ha khongela tintswalo rirhandzu a swi teki ndhawu katekisa ku hlayiwa ka rito ra wena hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Lava ku ya dyondzisa eka madyambu ya siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge, take me out of the battle for I am wounded. Take me out of the battle for I am wounded. Ndzi humesi anyipini hikuva ni vavisekini. Hi nhlokomhaka ya siku ra namuntlha. Yi ri ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Ni humesi anyipini hikuva ni vavisekini. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta tihosi timbirhi leti a ti fane ti ya lwa na vaSiriya, ku nga hosi Akabu na hosi Jehoshaphat. Laha hi kuma hosi ya Juda na hosi ya Israyele. Akarhini wolowo Akabu a ri hosi ya Israyele, kambe Jehoshaphat a yimela hosi ya Juda. Se vanhu lava hinkwavo a va fane va ya anyipini ku ya hlasela valala va vona. Loko va fane va suka, Akabu u ri eka hosi ya Juda kumbe Jehoshaphat, ni kombela ku ni hluvula mpahla ya vuhosi ni mbala yin'wana na yin'wanyana. Wena tshamisa sweswo u mpele mpahla ya vuhosi, hi ta kota ku ya anyipini. Ene hakunene va endlisa sweswo. Loko va ya anyipini, hosi ya vaSiriya yi byela vatsutsumisi va makalichi kumbe vakhandziyi va makalichi lawa ku nga masocha ma yena, a ku loko mi fika le nyipini mi nga lavi lavo tala, banani hosi ya Israyele ntsena. Loko ho kota hosi ya Israyele hi ta va hi hetile. Se i hosi leyi a yi lerisa masocha ma yona loko ku yiwa anyipini. Hi ndlela yeleyo va ya fika anyipini. Nyimpi yi sungula, mara tsundzukani, vanhu lava fane va ya va kongomi hosi ya Israyele. Mara hosi ya Israyele a yi nga vonaki hi mhaka ya ku a yi ambalangi mpahla ya vuhosi. Loyi a fanelaka a vonaka swinene i Jehoshaphat, hosi ya Juda, hikuva yena a ambele mpahla ya vuhosi. Se mi nga kota ku swi vona ku la ku na un'wana a tlharihela un'wana a lava ku tumbela hi un'wanyana. A swi tiva Akabu ku loko a ambele mpahla ya vuhosi va ta hatla va n'wi vona, va n'wi copa, va ku loko hi za hi dlaya hosi ya Israyele, rivoni ra Israyele ri ta va ri timekile. Se a endla ku hosi ya Juda yi va yona yi ambalaka mpahla ya vuhosi, yena a ambala yin'wana na yin'wanyana. Loko se nyimpi yi sungula, valala va ta va kongomi Jehoshaphat, va ku hi yona hosi ya Israyele. Se va lava ku dlaya Jehoshaphat. Yi ri Jehoshaphat a ba mukosi,
loko a ba nkosi xikwembu xi n'wi twa eka nkosi wa yena. Mina na ku tshemba na ku pfumela ku nkosi wa Jehoshaphat a ku ri nkosi wa worship, hikuva Judah means praise. A rhangela Judah, ene Judah swi vula ku dzunisa, Judah swi vula ku gandzela, Judah swi vula ku worshipa. Ni na ku tshemba na ku pfumela ku hosi leyi yo vhe yi worshipa xikwembu a nyipini, xikwembu xi n'wi twa, yi ri xikwembu xi n'wi sirhelela. Va ya kuma ku a hi yena loyi a va lava yena hambileswi a ambele mpahla ya vuhosi. U pfuniwe hi ku gandzela, the power of worship, the power of praise and worship. U ba mukhosi wa ku gandzela, u ba mukhosi wa ku worshipa, xikwembu xi n'wi twa. Loko va jika va Siriya kumbe valala lava a va lwa na vona, va fane va tlhelela ndzhaku va ku loyi a hi yena u mbele mpahla ya vuhosi, mara a hi yena loyi hi lavaka yena, hi lava hosi ya Israyele. Rito ra xikwembu se hi fika laha hi nga hlaya kona eka verse number 33 ya chapter 18. Rito ra xikwembu riri, kwalaho un'wanyani a copa seve lowu nga famba wu ya ba Akabu. Seve lowu n'wi ba exifuveni, wu nghena a swi twa Akabu ku a nge he lungi. Ni kombela ku hi famba swin'we hi nga lahlekelani. U ri eka mufambisi wa kalichi, twanani, va n'wi biva va n'wi tivi ku hi yena hosi hikuva a nga ambalangi mpahla ya vuhosi. Hi ndlela yin'wani a xavisa Jehoshaphat ku biwa yena hi ku Jehoshaphat a ambele mpahla ya vuhosi. A rivala ku Jehoshaphat i hosi ya Judah, and Judah means praise. Loko ku yiwa nyipini a ku rhanga Judah hi ku a ku rhanga ku gandzela, ku gandzela ku na matimba. Rito ra xikwembu riri, va ba Akabu hambileswi a nga ambalangi mpahla ya vuhosi, loyi a nga n'wi copa u n'wi copi a nga n'wi tivi. Loko a n'wi ba hi seve u ri eka mufambisi wa kalichi, ni humesi a nyipini hikuva ni vavisekini. Take me out of the battle, for I am wounded. Hi laha nhlokomhaka ya hina yi nga kona eka madyambu ya siku ra namuntlha. Take me out of the battle, for I am wounded. Ni humesi a nyipini hikuva ni vavisekini. Ni humeseni a nyipini hikuva ni vavisekini. Eka madyambu ya siku ra namuntlha ni ya vulavula na vanhu vo tala va ku hambanahambana, lava va nga vaviseka evuton'wini bya vona, lava va nga vaviseka emiehleketweni, lava va nga vaviseka emimoyeni, lava va nga vaviseka enyameni, lava va nga vaviseka etimbilwini ta vona. Ni ya vulavula na vanhu lava. Loko ku ri ku a wu kona u nga hlangana na ku vaviseka, swi vula ku a hi wena munhu wa right wa ku yingisela rito lera namuntlha. Mara ni ya vulavula na vanhu lava nga vaviseka evuton'wini bya vona, lava nga hlangana na swo vavisa evuton'wini bya vona, va za va humesa marito ya ku ni humeseni a nyipini hi ku ni vavisekini. Ene tsundzukani, socha ri fela a nyipini, Uriya u feli a nyipini. Davhida a zama ku pfalapfala, a n'wi vitana ku a vuya ekaya ku ta pfala manyala lawa Davhida a nga ma endla, mara Uriya a nga yi kaya, a tlela getini ye le hosini. Hosi yi zama tindlela hinkwato, yi n'wi nwisa byala a pyopyiwa ku a ta kota ku ya tlela kaya ku ta pfalapfariwa manyala, hikuva Davhida a sele a onha nsati wa Uriya loko vo Uriya va ri a nyipini. Still Uriya a nga yi a ya tlela kaya, a ku masocha a mayi ma ya tlela ekaya loko ma ha ri a nyipini, a tlela getini ye le vukosini, a n'wi nwisa byala a pyopyiwa ku a ta kota ku ya tlela kaya, a tlela endzeni ka xiyindlwana xa security, a nga yi ekaya hambileswi a pyopyiwile. Davhida a swi vona ku na tsandeka,
a tsala papila leri nga tsariwa ku promotion ahandle, a nyika Uriya ku aya anyipini. Loko a tsutsuma na rona Uriya, andeni ka rona loko va ri phurumula a ri tsariwa ku hi yoloyo Uriya, n'wi vekeni la tihisaka, mi tlhela mi suka a sala a ri yexe, mi nga n'wi sirheleli. Hakunene va n'wi veka emahlweni. Eminkarhini liya ya khale loko ku yiwa anyipini, a ku ri na ntlawa wo sungula, na ntlawa wa vumbirhi, na ntlawa wa vunharhu. Se va n'wi veka kwele emahlweni, va nga n'wi veketeli va n'wi tlhava. Hikwalaho ka yini ni nyika xikombiso lexi? I ku Uriya a ri socha, hambileswi va nga n'wi tlhava u fele anyipini. A nga humangi anyipini, u fele nyipini. Davhida a zama ku pfalapfala, mara Uriya a za a ya fela anyipini. Uriya u wela ka masocha man'wana. Loko a ku ri minkarhi ya namuntlha, a fane a tsundzukiwa lembe na lembe, a fane a tsundzukiwa hi ku i socha leri ri nga ya ri ya fela anyipini. Nhlokomhaka ya hina ya siku ra namuntlha, loko ha hlayile ta ku fa ka Akabu, loko a ri anyipini hosi ya Israyele, yena loko se a tlhaviwile u ri ni humesi anyipini hi ku ni vavisekini. Ni humesi anyipini hi ku ni vavisekini. Loko va n'wi humesa nyipini, yi ri a ya tiseketela hi kalichi, a langusani na Vasiriya, a langusani na valala, mara u yo langusana na vona se a humini anyipini, a nga ha ri anyipini. Yi ri kutani awa afa, ngati yi tata kalichi, va ya hlantswa kalichi leriya ku ya amahlweni. Ngati ya yena yi ta lakatseriwa hi timbyana laha a nga hlantsweriwa kona. I munhu loyi a nga fa se a humi anyipini. Yi ri laha a nga hlantsweriwa kona ngati ya yena na tinghwavava ti ya hlamba kona, hi ku ya hi leswi hosi Xikwembu a xi swi vurini. Felo ra munhu loyi a felaku nyipini na felo ra munhu loyi a faku a humi nyipini a va fani. Makwerhu wa mina ni kona exikarhi ka wena eka siku ra namuntlha, eka siku leri ni kona exikarhi ka n'wina ku ta tsundzuxa mhaka ya matimba. A hi languseni a ku sunguleni, ni nge se nghenelela ngopfu. Akabu u hluvule mpahla ya vuhosi, a ambala yin'wana na yin'wanyana hi swin'wana leswi nga n'wi bisa hi xihatla. U nga hluvuli mpahla ya vukreste. Siku leri u nga ta hluvula vukreste i siku leri va nga ta ku copa hi rona. A susile mpahla ya vuhosi, a nga ha ti endli a ti kombisa ku a ni hosi, a huma mpahleni ya yena. U nga hluvuli vukreste hi swiyimo swa misava leyi, u nga hluvuli vukreste hi ti-challenges ta vutomi lebyi, u nga hluvuli vukreste bya wena hi ku pfumala, u nga hluvuli vukreste bya wena hi ku pfumala ntirho, u nga hluvuli vukreste bya wena hi ku pfumala sapoto, u nga hluvuli vukreste bya wena hikuva a wu na munhu loyi a ku seketelaka. Yana mahlweni u ambala vukreste bya wena, Xikwembu xi ta ku pfuna. Jehoshaphat u pfunekini hikuva a nga hluvulangi mpahla ya vuhosi. Xikwembu xi n'wi twela vusiwana, xi n'wi pfuna. U nga hluvuli mpahla ya wena ya vukreste. U ri Akabu loko se va n'wi copini, take me out of the battle for I am wounded. Hi laha ni nga ta yimanyana kona la. Ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Ku na vanhu lavo tala eka siku ra namuntlha, eka minkarhi ya namuntlha, lava va nge le ku huweleleni na vusiku, va huwelela na nhlekani, va huwelela na mpundu. Ku ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Makwerhu wa mina kwala u nga kona, loko wo fa u humi nyipini, swa wena a swi nga tshamiseki. Loko wo fa se u humi anyipini, swa wena a swi nga ku sasekeli. Loko wo fa se u humi anyipini, ku rhabiwa na leswiya swa kahle leswi u nga swi tirhela malembe. Loko wo fa se u wini a vukoneni bya Xikwembu, hi laha ku nga na problem.
ku huma anyipini I ku backslider, ku huma anyipini I ku tlhelela ndzhaku. Ala ku backslider avuton'wini bya wena, ala ku tlhelela ndzhaku avuton'wini bya wena. Yana mahlweni u tirhela Xikwembu loko maxelo ma ri kahle na loko maxelo ma nga ri kahle. U nga humi anyipini. Susa miehleketo ya ku take me out of the battle for I am wounded. Ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekile. Papa wa mina, mhani wa mina, muntshwa kwalano u nga kona, loko ha langusanile na 16 June ku nga holiday ya n'wina, ku nga siku ra n'wina, u nga humi anyipini hi ku u vavisekini muntshwa wa mina. U nga humi anyipini hi ku u vavisiwe hi vatswari. U nga humi anyipini hi ku u hlangane na van'wani va ku rape kwala avuton'wini. U nga humi anyipini hi mhaka ya ku u hlangane na swiyimo kwala avuton'wini. U nga humi anyipini hi mhaka ya ku u rejectiwe hi papa wa wena va nga ku kurisi. U nga humi anyipini hi mhaka ya ku u jikeriwe hi vamakwerhu va wena. U nga humi anyipini hi ku a swi le ku fambeleni kahle. Tiyisela socha loko ku ri kufa ri fela anyipini. Hina hi masocha ma Kreste Jesu ene hi ta ya mahlweni hi tirhela Xikwembu. Papa wa mina, mhani wa mina, a hi n'wina a mi fane mi yima mi ku na huma nyipini hi ku ni vavisekini. Loko ko huma n'wina nyipini, vana lavaya a va nga ha swi koti ku ya mahlweni na tidyondzo. Loko ko huma n'wina nyipini ya ku hlayisa switukulwana sweswo, a swi nga yi helo na vutomi. Mi nga humi anyipini ya ku hlayisa vana valavo. Mi nga humi anyipini ya ku kurisa vana valavo. Mi nga humi anyipini ya ku kurisa switukulwana sweswo. Loko n'wina mo zami ku se na huma, take me out of the battle for I am wounded. Hi loko vumundzuku bya vona byi onhakile. Ni kona ku khongotela ku mi nga lan'wi, mi nga lahli thavula, mi nga humi anyipini hikuva mi vavisekini. Yanani mahlweni mi tirha hi matimba ya malokwetsima. Van'wani magungula mi ku la kaya hi mina ni sapotaku ni ri nexe. A va tirhi na papa va la kaya, ko tirha mina wasati ni ri nexe. Se na lan'wa na tshika mhani wa mina. Mi nga humi anyipini ya ku seketela ndyangu wa n'wina. Hi ku loko ko huma n'wina nyipini hi loko ndyangu se wu file. Mi nga humi nyipini papa wa mina. Yanani mahlweni mi lwa nyipi ku ya amahlweni. Rito ra Xikwembu ri ri hi havaxela matlhari, hi lwa nyipi ku kondza yi fika amakumu. Na loko yi fika amakumu nyipi leyi yi fane yi fika ha ha tiyile. Ku nga humi n'wina anyipini. Loko ko huma n'wina nyipini, swin'wana swi ta onhaka. Loko ko huma n'wina nyipini, swin'wana swi ya ku yimeni. Loko ko huma n'wina nyipini, mi ya ku hlekiweni, generation yi ta hlekiwa. Loko ko huma n'wina nyipini, vana va n'wina va ta hlekiwa. Loko ko huma n'wina nyipini, switukulwana swa n'wina swi ta hlekiwa. Mi nga humi anyipini. Loko ma ha ri anyipini, mi endla ku swilo swi kota ku famba kahle. Ku va ndyangu wolowo fika laha u nga kona, mi yo lwa nyipi. Lwanani nyipi mi ya amahlweni. Xikwembu xi ta mi pfuna eka nyipi yeleyo. Lwanani mi ri karhi mi swi tiva ku nyipi a hi ya n'wina, nyipi i ya Yehovha. Susani marito ya ku na huma anyipini hikuva ni vavisekini. Vo tala va lan'wile, mara mi vuyeriwe hi yini loko mi humi nyipini? Hi ku loko se swi onhaka u ri karhi u swi vona swa ku vava ambilwini ya wena, swa ku vavisa ambilwini ya wena hi ku u humi anyipini swi nga fanelangi. Take me out of the battle for I am wounded. Ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. A wu lava ku tshika tirho hikuva u nga humi anyipini hikuva u vavisekini. Na swi tiva ku se a wu sunguli ku lan'wa la u nga kona ku na huma anyipini hikuva ni vavisekini. Na tshika xikolo
hikuva ni vavisekini na n'wi tshika n'wansati loyi, hikuva ni vavisekini na n'wi tshika n'wanuna loyi, hikuva ni vavisekini na valan'wa vana lava, hikuva ni vavisekini na ri tshika rixaka leri, hikuva ni vavisekini u nga humi anyipini, hikuva u vavisekini un'wana a ku na yi tshika kereke leyi, hikuva ni vavisekini na va sukela vanhu lava, hikuva ni vavisekini va ka hina rito ra Xikwembu leri swo khunguvanyisa swi ta tshama swi ri kona, kambe khombo loyi swi ta ku ha yena, swo vava swi ta tshama swi ri kona, swo vavisa swi ta tshama swi ri kona, kambe khombo loyi swi ta ku ha yena. Rito ra Xikwembu leri loyi a khunguvanyisaka un'wanyana wa lavatsongo lava wa faneriwa hi ku boheleriwa ribye ra tamba avuton'wini bya yena, kutani a hoxiwa andzeni ka xidziva xa mati leswaku a dzika a ya ehansi, leswaku a nga tshuki a papamala avuton'wini bya yena. Loyi a khunguvanyisaka vanhu va ku fana na wena, loyi a khunguvanyisaka munhu wa ku fana na wena, loyi a kwatisaka munhu wa ku fana na wena, wa faneriwa hi ku boheleriwa ribye ra tamba enhan'wini, a cheriwa axidziveni, a dzika a ya ehansi leswaku a nga tshuki a papamala. Susa miehleketo ya ku ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Don't come out of the battle because you are wounded. Keep on. Xikwembu xi ta ku nyika matimba ya ku hlula nyipi yeleyo. Van'wani va humi anyipini ku sele piki yin'we ntsena ku a ba golidi yi vonaka, a ba diamond yi vonaka, mara hi ku lan'wa van'wani vo yo fika va ba kan'we hi piki ya yena va kuma golidi va humelela la a ku fane ku humeleriwa wena. Susa miehleketo ya ku ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Felo ra Akabu na loko a yo yima kwala ndzeni ka nyipi, a haya amahlweni nyipi ya hahisa, a fela kwala nyipini, mara u fi a humi nyipini. Ala ku huma anyipini, socha ri fela nyipini, hi masocha ma Kreste Jesu. Susa miehleketo ya ku ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Loko ko huma wena nyipini, khampani liya yi tawa. Loko ko huma wena nyipini, muti luwa wu tawa. Loko ko huma wena nyipini, kereke liya yi tawa. Loko ko huma wena nyipini, a swi nga ha fambi kahle hiku u le ku lweni ka nyipi ya ximoya ene u endla ku swilo swi kota ku famba kahle. Muapostola Paulo aku ni lwile nyipi leyinene ya ripfumelo, ni hlayise ripfumelo, ni tsutsumi ku tsutsuma lokunene, mara u nghenisa na nyipi. Aku ni lwile kulwa lokunene, ni lwile nyipi leyinene ya ripfumelo. Swi vula ku a lwa a tshembe Xikwembu, a lwa a ri karhi a langusa eka Xikwembu, a za a tivisa mhaka leswaku a hi lwi na nyama na ngati, kambe hi lwa na mimoya leyi nga kona a xibakabakeni, hi lwa na leswa matimba leswi nga kona a xibakabakeni, hi lwa na leswa matimba ya ku yisa swilo ahasi, matimba ya ku lwisana na leswi nga swa hina leswi nga le henhla a pfukeni. A ku hi lwa na tindhuna ta munyama, hi lwa na tindhavezita ta munyama, hi lwa na tihosi ta munyama, hi lwa na tipresidente ta munyama leti nga le henhla a pfukeni. Aku a hi lwi na nyama na ngati, u nga humi anyipini hikuva u vavisekini. U nga humi anyipini hikuva u vavisekini. Loko ku ri ku fa, socha ri fela anyipini. Vanhu vo tala va le ku vuleni hi milomo ya vona na le miehleketweni ku ni humeseni anyipini hikuva se ni vavisekini, ni humeseni a komitini hikuva se ni vavisekini, ni humeseni eka khampani leyi hikuva se ni vavisekini, ni humeseni eka komiti leya la tikweni hikuva se ni vavisekini, ni humeseni eka working group leyi hikuva se ni vavisekini. Va ka hina hi ta tshama hi ri karhi hi vaviseka.
nyipini swi normal ku munhu a vaviseka hi ku hi le nyipini, mara a swi vuli ku vaviseka ka wena se u hluriwini. Ku vaviseka a swi vuli ku hluriwa. Nyimpi ya hahisa, nyimpi ya haya amahlweni. Yi ri loyi a ya ku enyipini a nga pfi a vuya a ta kampakamba swe le kaya, hikuva u lwela ku tsakisa loyi a n'wi rhumeke ku ya lwa nyimpi ya kona. U lwela ku tsakisa mastara ya yena, u lwela ku tsakisa komandara ya yena, hi lwela ku tsakisa loyi a nge le henhla ku nga Yesu Kreste wa Nazareta. Hi yena loyi a nga hi rhuma ku talwa nyimpi ya kona. Havashela, put on the armor. Loko hi fika tilweni hi kona hi nga ta byeriwa ku put off the armor. Sweswi hi byeriwa ku havashela ni matlhari, mara loko hi fika tilweni hi ta byeriwa ku hluvulani matlhari hinkwawo leswi a mi swi havasherini susetelani. Hi ku amatilweni yi ri a ku nga havi na nyimpi, a ku nga havi na ndlala, a ku nga havi na mavabyi, a ku nga havi na rifu, a ku nga havi na ku tikeriwa, hi ku hi le tilweni. Mara loko ha ha ri la amisaveni, nyimpi yi lwiwa munhu a za va mukhalabya, nyimpi yi lwiwa munhu a za va mukhegulu, ku nga nyimpi ya ximoya. Hi lwa njhani mfundhisi? Hi lwa hi xikhongelo na rito ra Xikwembu. Yesu Kreste eka vadyondzisiwa va yena, rixaka rin'wana ra mimoya a ri suki loko ku nga ri hi ku khongela na ku titsona swakudya. Rixaka rin'wana ra mimoya a ri baleki loko ku nga ri hi ku khongela na ku titsona swakudya. Hi kongomani na prayer oven ku nga ri khale. 3 days dry fasting i nyimpi leyi hi fanelaka hi ya nghena hi lwa na mimoya leyi nga kona a xibakabakeni, na mimoya ya korona leyi nga kona a xibakabakeni. Nyimpi yi lwiwa a xibakabakeni, yi lwiwa a xibakabakeni, hi hlula a xibakabakeni, ivi se hi kota ku hanya vutomi bya normal. Mara loko hi nga ascendi hi gonya a xibakabakeni ku ya lwiwa nyimpi ya kona, hi laha ku nga ta va na problem. A xibakabakeni hi laha titsumi ta mameta na maPersia ti nga kona. Daniel wa khongela, mara nhlamulo ya yena yi vuya ndzhaku ka 21 days. A khongerini mara a hlayisiwile, a hlamuriwile hi siku ro sungula. Mara tsumi yi ku eka yena, tsumi ya maPersia, tsumi ya mameta a yi hingakanyile a xibakabakeni. Hey, ku na swin'wana leswi hingakanyaku a xibakabakeni. Titsumi ta mameta na maPersia ta hingakanya a xibakabakeni. Hi ba xibakabaka, ha gonya, ha hlasela, ha wina, hi vahluri, hi ku hlurisisa ha Kreste loyi a hi heke matimba. Mi nga humi nyipini, u nga humi nyipini, u nga humi nyipini. Yana mahlweni u lwa nyimpi, Xikwembu xi ta ku pfuna, Xikwembu xi ta ku kotisa. Van'wani mi le ka nyimpi ya ku aka, a swi le ku endleni swa timali, u ta heta ku maka u nga vileli, Xikwembu xi ta ku kotisa. Mi le nyimpini ya ku dyondzisa vana xikolo, mi nga vileli, vana va ta heta xikolo, Xikwembu xa ka xa hi vona nyimpi yeleyo. Swi ta tshamiseka evuton'wini bya n'wina. Hi le ka tinyimpi ta ku hambanahambana, hi wa hi pfuka vusiku na nhlekani. Muapostola Paulo a ku ha biwa, ha manyiwa, ha tlumbiwa, hi wiseriwa hansi, kambe a hi herisiwangi. Wa hi tlumbiwa i ku hi le nyimpini, wa hi biwa nkarhi wun'wana i ku hi le nyimpini, wa hi susumetiwa hi matlhelo hinkwawo i ku hi le nyimpini, mara a hi herisiwanga. U nga humi a nyimpini hikuva u vavisekile. Susa moya wa ku ni humeseni a nyimpini hikuva ni vavisekile. Makwerhu wa mina, loko u lava ku huma ka business rero u lava ku ri tshika, swi vula ku u ri na huma a nyimpini hikuva se ni vavisekile. Xitoko xa ni vavisa, a ni na ti-customer ta kahle. Kasi vanhu vo tala ma-business lawa ma nga kula, a mo yo sungula makurini, a ma ri matsongo. We start small and grow bigger. Hi ya hi ntlantamuka, hi sungula hi sweswiya switsongo, swi ya swi ku swi ntlantamuka. Loko u lava ku lan'wa business rero u ri ni humeseni a nyimpini
hikuva se ni vavisekini. Loko u lava ku tshika xikolo a xikarhi u ri ni humeseni anyipini hikuva se ni vavisekini. Loko u lava ku tshika ku ya lovola ku ri ku lunghisa ku ya ku lovoleni u ri ni humeseni anyipini hikuva se ni vavisekini. Loko se u tshika ku lava ku maka u kuma ku a wu ri na xitandi mara se a wa ha ri na mhaka na xona u ri ni humeseni anyipini hikuva se ni vavisekini. Ni tela ku chuna miehleketo ya vanhu eka madyambu ya siku ra namuntlha yi vuyela ematshan'wini hi matimba ya malokwetsima. Hi ya amahlweni nyimpi yi lwiwa ku kondza hi hlula. U nga humi anyipini hikuva u vavisekini. Tinghwazi ti va tinghwazi hikuva ti lwi nyimpi yi za yi fika amakumu. Loko wo tshika xikarhi swa endleka u luza banti ra vunghwazi mara vanhu va hunduka tinghwazi hikuva va lwi nyimpi yi fika amakumu. Nghwazi ya xikhongelo, nghwazi ya ku hlula tinyimpi leto tala. U nga humi anyipini hikuva wena u vavisekini. A ni swi tivi ku papa wa mina, mhani wa mina, sesi wa mina, boti wa mina a ni swi tivi ku mi vaviseki yini evuton'wini bya n'wina. Van'wani a mi hleketa na tintambu, mi hleketa na ku tihinga, van'wani a mi hleketa na ku nwa poison. Loko u hleketa hi ntambu u ri na huma nyipini hi ku ni vavisekini. Loko u hleketa hi ku dya poison u ri na huma anyipini hi ku ni vavisekini. Ni kona ku ku hlohlotela na ku ku khongotela ku u nga humi anyipini, u le kusuhi na ku hlula. You are almost. U nga vileli, u le kusuhani swinene, u le kusuhani ko xota magoza mambirhi manharhu swa kahle swi endleka. Hi khomelela ka xihambano hi za hi fika emakun'wini. Yesu Kreste a ku loyi a lavaka ku ni landza a ti tshike a rhwala xihambano xa yena kutani a ni landza. A swi olovi ku rhwala xihambano, a swi olovi ku rhwala xihambano, a swi olovi ku rhwala xihambano, a swi olovi mara Xikwembu xi ta hi kotisa xi hi pfuna ku ya emahlweni. Don't come out of the battle. Keep on fighting. God will help you. Xikwembu xi ta ku pfuna ku ya emahlweni. God bless you so much in the wonderful name of Jesus. Mi nga va mi ri kona eka madyambu lawa mi ku mfundhisi khongelani na mina ingaku rito leri a ro tela mina eka madyambu ya siku ra namuntlha a ni ri kusuhi na ku lan'wa, a ni ri kusuhi na ku tshika xikolo, a ni ri kusuhi na ku tshika ndyangu wa mina, a ni ri kusuhi na ku tshika business leriya, a ni ri kusuhi na ku onhetela, a ni ri kusuhi na ku swa mina swi tlhelela ndzhaku hinkwaswo ni ku swatswa ni ti hanyela ku fana na munhu un'wana na un'wana. No, you are not an ordinary person. A wo va munhu nje, a wo va munhu njenje, a wo va munhu njenje. Hosi a yi ku pfuni hi ku katekisa. Yimisa mavoko ya wena laha u nga kona u ku ni khongeleleni mfundhisi ni lwa nyimpi ku kondza yi fika emakumu. Ni alela ku huma anyipini yi nge se fika emakumu. Ni alela ku backslider ne le ka swa Xikwembu. Yimisa mavoko ya wena ni khongela na wena hi vito ra matimba ra Yesu. Xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Hi lava va makwerhu va yimisile mavoko, lava se emiehleketweni ya lwini le mimoyeni se a va sungula ku swi pasisa va concluda ku va huma anyipini hikuva va vavisekini. Wena u kona kwala tlhelo hosi ya matimba, va nyiki matimba ku ya emahlweni ya ku kota ku lwa tinyimpi hinkwato. Wena u te a ku na ndingu lowu nga taka wu ri karhi wu tlula matimba ma hina. Ndingu wun'wana na wun'wana wu va wu mi khongelela un'wana na un'wana sweswi n'wi pfuni u n'wi nyika matimba, n'wi kotisi hi matimba ya mwalo kwetsima a lwa nyimpi ku kondza yi ya fika emakumu. Na loko yi fika makumu yi fika a ha tiyile hi vito ra matimba ra Yesu. Ni alela moya wa ku huma nyipini, ni alela moya wa ku huma nyipini ku fana na Akabu a ku ni humeseni anyipini hikuva ni vavisekini. Wena a wu humi nyipini hi vito ra Yesu. Na n'wi khongelelela makwerhu kwala a nga kona, n'wi pfuni Jehovha wa mavandla leswaku a nga humi anyipini hi ku u vavisekini. Bless him, bless her. Va pfuni u va katekisa kwala va nga kona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Va yima ku kotisa muapostola Paulo a ku loko ni tsanini hiko ni kuma ku matimba a ku tsaneni ka mina. Kwala ni utwa ku inga ku matimba ma herini, ni ri Jehovha a ku engeteleli matimba lamatshwa hi vito ra Yesu u ya emahlweni.
in the name of Jesus. U wela ka vahluri wena hi ku hlurisisa, hikuva loyi a nge le ndzeni ka wena u kulukumba ku tlula loyi a nge le misaveni. I bless you in the name of Jesus. Wa hlula nyimpi yeleyo, wa hlula nyimpi yeleyo, wa hlula nyimpi yeleyo. Ku nga va ku ri nyimpi ya na usiku, wa hlula nyimpi yeleyo. Na nhlekani wa hlula nyimpi yeleyo. U hlula na miseve leyi copiwaka, leyin'wana yi dlayaka vanhu dyambu xilo hosi. Rito ra Xikwembu ri ku madzanadzana ya vanhu va tawa kwala tlhelo ka wena, mara wena u ta sala u yimile. Yi ku u to va hlalela kunene, u ya mahlweni wena a wu humi anyimpini, a wu humi anyimpini. In the name of Jesus. Xikwembu katekisa vana va wena va endli hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. God bless you so much. Na ku tshemba na ku pfumela ku loko ku ri kwa u sungule ku longalonga leswi nga swa wena, u lava ku lan'wa, a wu sungule ku hlantswa tikoka ta wena, u lava ku lan'wa. Hayi, sweswi u nga ha hlantswi tikoka u lan'wa. Rhungelela tinete ta wena hi ku se ti lava ku phasa nakambe. U nga humi anyimpini hikuva u vavisekile. God bless you in the wonderful name of Jesus. Katekani hi vito ra matimba ra Yesu Kristo wa Nazareta. Goodbye. Amen.